Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi tei waka go a di së u mama banku u Saana, Centrale Bank. A lasö nöö de konda dëën di gaan womi u di mama banku nöö a konda dëën unfa de ta seeka soni a di mama banku u wooko taa di ekonomi u Saana, a di pisi u möni së taa soni musu ta waka bunu a di së naandë. Naandë de tja ko a fesi söseei tu unfa de ta wooko go miti di regering, a wooko makandi, èn dee soni, dee tooka di de ta tja ko a di banku u seeka soni taa di ekonomia u Saana musu waka möön bunu. Sö Granlanti ta piki köndë taa president Santokhi tei waka go a di së u mama banku u Saana. Di minister u LVV de kai Sewdien, Masa Sewdien, nöö a sata 8 daka u januari di pasa naandë sö nöö a tei wan waka go a di së u Saamaka, a go a di köndë de kai Gengenston. A lasö a fanku dee sëmbë èn a buta landbouwgereedschappen, hën de kai taa wooko lai u du landbouw, a buta a dee sëmbë aki maun. Di kabiteni u Gengenston de kai Masa Akobe nöö hën tei dee wooko lai aki nëën maun kumutu a di së u di minister u LVV. Sö Granlanti ta piki köndë. Granlanti ta piki köndë taa a di sata 8 daka u januari di pasa naandë nöö di minister u onderwijs ku hën directie nöö de sidon fanku dee vakbond di ta luku soni u onderwijs. Nöö sö de tja ko a fesi taki taa a di fanaandë nöö de feni deseei taa sikoo o jabi gewoon go dou a munde 10 daka u januari. Dee lagi sikoo, dee milou sikoo ku hii dee oto wan naandë seei o jabi tu. Munde 10 januari hii sëmbë musu sabi taa sikoo ná tapa, ma sikoo ta jabi go dou gewoon kuma fa de bi mei bekend. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.